Ilinniartitaaneq quterfeeqqissaarput, tassa Nuummi atuarfiit ilaanni Kangillinnguit Atuarfiani atuartitseriaatsimik nutaamik misileraaneq ingerlanneqaleruttorpoq. Tassa ugeskemarevolutionimik kalaassuunngussagaanni sapaatip akunneranut malitassanik mumisitsinermik nutserneqarsinnaasumik taaguuteqarpoq. Atuartitseriaaseq Danmarkimi isumassarsiaavoq. Danmarkimi meeqqat atuarfiisa ilaanni ingerlanneqalereerluni. Atuartitseriaatsip nutaap atuartunut nammineernerulersitsivoq. Qaqugu sunalu suliareqqaarnerussanerlugu nammineq aalajangertalermassuk. Taamatullu atuartitseriaatsimik Nuummi atuarfiit ilaanni Kangillinnguit Atuarfiani misileraaleruttortoqarpoq. 3. A-mi atuartut ullaaq manna pulaaratsigit ima nipaatigipput. Isussullutik oqaluupput suliassatillu nammineq aqullugit. Taamaannera atuartunit iluarisimaarneqarpoq. Maanna atuartitseriaaseq ugeskemarevolution 3. klassimi misileraarnera qaammatinngulersumi ingerlareerpoq. Atuartitseriaaseq nalinginnaasoq atorneqarmat atuartut ilinniartinniarneri ilaatigut ilungersunartarsimasoq maanna allanngorluinnarsimavoq. Isumaqarpunga iluatsilluartoq. Meeqqallu namminneq akisussaaffimmi tigusiartornera assorujussuaq nuannerpoq isigalugu. Maannakkut atuartut perusuersartarfiliarniarunik arlaatigulluunniit ikiortariaqarunik nappaaqqaaratik ICA-mi allagartamut kappoqqummik ilisinermigut ilinniartitsisup malinnaavigisinnaavaa.